twongeye kubasuhuza kandi mwese mudahwema kudukurikira kuri Rwanda 24 TV, naho njye ubaganirira ni Mugisha Gonzalez. Tugiye kubabwira amakuru atandukanye hirya no hino mu bihugu bitandukanye, yaba muri politike, abastari, ubuzima busanzwe, imyororokere ndetse n'ibindi. Perezida wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika Joe Biden yatangaje ko atazitabira umuhango wo kwimika umwami w'Ubwongereza Charles wa gatatu, ko ahubwo azahagararirwa n'umugore we Jill Biden. Umuhango wo kwimika Charles wa gatatu uteganyijwe mu Bwongereza ku wa 6 Gicurasi uzagaragaramo uyu mugore w'uyu mwami Camille, nawe uzimikwa nk'umwamikazi nubwo azaba adategeka. Nubwo uyu muhango biteganyijwe ko uzitabirwa n'abayobozi bavuye mu bihugu bitandukanye hirya no hino ku isi, Perezida wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika Joe Biden we yamaze kuvuga ko atazaboneka. BBC yatangaje ko Perezida Biden ari umwe mu bakuru b'ibihugu bari batumiwe, ariko aza kugira ikiganiro cyo kuri telefone n'umwami Charles wa gatatu, amubwira ko azohereza umugore we n'intumwa ye kuko we atazaboneka. Kugeza ubu ibiro bya Perezida wa Amerika White House nta bisobanuro biratanga ku mpamvu Perezida Biden atazaboneka muri uyu muhango, nubwo bishimangira ko mu gihe kiri imbere Perezida Biden yifuza kuzahura n'uyu mwami. Nubwo Ubwongereza na Leta Zunze Ubumwe za Amerika ari ibihugu bibanye neza, nta muyobozi n'umwe w'iki gihugu wigeze witabira umuhango wo kwimika umwami cyangwa umwamikazi mu Bwongereza. Ibituma benshi bibaza impamvu ibitera. Charles wa gatatu yagiye ku ntebe y'ubwami mu 2022 nyuma y'urupfu rwa nyina, akaba n'umwamikazi Elizabeth wa kabiri. Umuhungu we Charles Philip Arthur George yahise amusimbura ku ngoma, ahabwa izina ry'ubwami rya Charles wa gatatu. Kuba umwami yakwimikwa nyuma y'igihe agiye ku ngoma ni ibintu bisanzwe mu Bwongereza, kuko ari umuhango usaba ibintu byinshi. Nk'umwamikazi Elizabeth wa kabiri yimye ingoma muri Gashyantare 1952, ariko yimitswe muri Kamena 1953. Kurikirana byinshi bitandukanye kuri Rwanda 24 TV, kuri subscribe kugira ujye ubasha kubona n'ibindi. Naho njye ni Mugisha Gonzalez, turabakunda cyane.